Ciao a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati nel canale, io sono Simone e oggi siamo a Borgo Mozzano al Ponte della Maddalena, questo che vedete alle mie spalle, detto anche il Ponte del Diavolo. La leggenda narra che questo ponte praticamente era stato commissionato a un capomastro famoso di quei tempi di questa zona. E questo capomastro era andato molto in là con i lavori e non ce la faceva a costruirlo in tempo prestabilito e concordato con le persone, e quindi avrebbe perso stima nelle persone, nei signorotti di questo. Allora, preso dalla disperazione, gli apparve proprio qui su queste rive il diavolo, quindi fece la proposta di costruire e realizzare questo ponte in una sola notte. E quindi lui, preso dallo sconforto, accettò la proposta del diavolo, però c'era un pegno da pagare, cioè il pegno era che la prima persona che attraversava questo ponte, una volta costruito, lì in cambio c'era l'anima che doveva andare al diavolo. Allora il ponte venne costruito in una sola notte, però il capomastro il giorno successivo, preso dallo sconforto e dalla disperazione, andò a parlarne con il parroco di questo paese, del paese di Borgo Mozzano, e escogitarono una soluzione, cioè di far passare e di far attraversare la prima volta questo ponte invece che un essere umano a un cane. Dunque il giorno dopo all'inaugurazione tennero lontano tutte le persone e la prima anima che passò fu quella proprio del cane. Il diavolo prese subito quest'anima di questo cane e si rese conto di questo inganno e quindi praticamente maledì per questo ponte, e questa è la leggenda. Naturalmente si narra che ancora questo ponte nelle notti di estate dopo la mezzanotte possiamo vedere un cane bianco che attraversa questo ponte. Adesso siamo qui con il nuovo DJI AVATA e facciamo un ottimo. Ciao ragazzi. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.